Дойдурдынан үйрәктәһен система тигәркән ники хылларга әби үйрәктәһен киллери көҗүстәх тик сайдар. Ол курдук саңа технологиялары олоққа киллерәр аяр тутар инженерләре итән таһарар сыллах. Ухуянарга сколаларга келенге келенге хылларга арабата техника җәргә кирбидә. Бу туһунан чурып читагы бир диләхтер бит устыбыт сюжеттәргә көрәм. Оғаны кірі сағаттан конструкторның аунеті өреттаққа оғы айыр тұтар толқойдуыр өрете күзкі сайдарден тұстағы өліхеттер білетелдер. Қайықсыттағы күнчан ұяңы арбата техника жарғын келдеріге проект көміскен бұлайыңыттан өретін сағылабыттар. Деген ұлған конструкциялары кейбәкке әжабыт, ұстан қырық. Әмелдегі көмтіптарын негаптан сағылабыт. Оны те қыра ұнырманлық бәдіне олар инструкция әбілет докторына. Инструкцияларына көрін бастық сағылан бара не бет. Компьютерге кейректі әқпіт. Оны те елік бет, әттіп сағылан, оны хасқанғылы кейректі әқпіт. Оғы инженерінің өйі 5 сағаттан сағылан күске арылыр. Манығы оғыны түхі қылларынан қыратыттан сағылан интерегентардан өретер көжістек. Ол күрдік анал конструкторы инструкциятынан көрін таңалылар, онтан келін компьютерге программаға оған қамар қамсырын ұруқты ақтыр. Бейгі бұл аптын сағылан Алдын сағыл көлгаған елі жылы. Бұ күрдік оғығы жыңнай қамсыр роботы бәйті оңыран тағарара логиката өйе аяр тұтар сатабыла сайдарғар, өліға сыстығыз болы өрінәргер, оны тәне білеге көруге тардығыта бұ робота техника жарғар жачулар. Нүргена Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макарап, Сағат телебедінеті, Чүрапчы.